Sobse boro zibá manúic, ze manúicottú niki nuksan óiye, Ruáingga koume zibáttu nuksan tuillé, manúic íbar zikir gorír. Manúic íba óilde, manúic íbar nam óilde Mastor Nurul Salam. Onorá zani loiyó, Mastor Nurul Salam, aññí onor loi dhairek mukáteb gorídde. Mastor Nurul Salam, one yían hoói faro, onor sobse foóila hotá onor aññí yían hoiyúm, tuáñr boc ehón hóittor tajawuz gorí giyógoi, hóittor fara giyógoi one, onor ek kodom koboror mazé ek kodom baáre. One koumoré hodún nuksan goijjó. Hámica one raiyis bonibálla, president bonibálla hoto dhoilla nuksan ókkol goijjó, yían tuñí zano. Tonzim ókkol banaiyé ki ki goijjó, aññí e dunot nozaiyúm, aññí tofsilot mazé nozaiyúm. Aññí tuáñre sirif yían hoiyúm. Tuáñra ekkán hotá hoitó hone, Rengunor Ruhul Amin báiye, tuáñrar fuañijja íbaye ekkán hotá hoitó, maissáb, tuñí tuáñr gunár kaffara ada goró. Tuñí tuáñr gunár kaffara ada goró, Ruáingga koumolla honó ekkán bála ham gorí goró zogói, tuáñre en hoitó. Monot goró, yían hoitó, lekin aijja tók tuáñr amol theçá, aijja tók tuáñr behañ, aijja tók tuáñr gujja behañ. Toi étolla bóli oré tuáñre aññí nosíhat gorír, Allar waste, Allar toubár doroza kúla. Allar toubár doroza kúla, tuñí Allaré touba gorí félo. Ruáingga koumor mujrim zodi boinno dó, ya zindala asó, zindala táikko dó óile, wallahil azim, tuñí mori baade, tuáñr history baade, tuáñr nosolor history dó, hala holom loiyóre, black holom loiyóre, pen loiyóre, tuáñr history leká zaibó. Ótolla bóli oré, tuñí zibá niki giyani alaiyó, ARSA re terrorist group or mazé cámil goríballa, ARSA ye 300 manúic maijjé en hoiyóre, NGO ókkol loiyóre boiyór, ARSA ye 300 manúic boijjé hoiyóre, boóut group ókkol loiyóre boiyór, ARSA ye 300 manúic maijjé hoiyóre, media ókkolóre zanor, iínottí bazai zogói tuñí, iínottí Allaye tuáñre hedayot douk, moribár agottí yían cúkuriya goró dé, tuáñra ziyánolla niki uiththíla, híndala uggúa tonzim, tuáñrar fuaindór eçé peda óiye, Allaye banaibár toufik diyé, yíanor cúkuriya ada goríyoré, ARSAr onorá aiyóre support goró gái, añáráre onorá dehái do gái, añáráre onorá monitoring goró gái. Allar waste onoráre Allaye hedayot douk, aññí onoré Allar ikká touba goríballa dawot dir, one gom ói zaibar kucíc goró, ahéri woktór mazé añáttu nam loiyóre onor mukáteb ówa foijjé. Yá baade areggúa maincór nam loiyúm, ódode Mastor Nurul Salam sábor banaiya gula, zibáye niki musolmanor nam di solté dé íbattí hekarot lage. Híba musolmanor nam diyoré nosolé. Mistar Tangki né Tungki bóle, Tangki né Tangki né Tungki, Tungki né ki nam hoó buli hoó, Mastor Tungki hoór. Íbaré aññí yián hoiyúm dé, íbaye musolmanor nam diyoré solité dé íbattí hoctho ói zargói. Ruáingga koumor lidar kualar eddúr gairot nái dé, Ruáingga koumor lidar kualatí aññí uggúa Ruáingga musolman, pakka musolman óine noó. Tuñí, tuáñttí aijja Mogor thémor dhóre gon lager, Mogor armire gon lager, Mogor armir hémayotor mazé boyan lamor, córom aiyén sá tuáñttí. Tuáñr dóilla begairot insanottí córom aiyén sá, tuñí aijja zibá niki Mogor thémor dhóre, Mogor armire tuñí taarif gorór, Mogor armilla hotá hoór. Aijja tuáñr Ruáingga zibá niki thémor dhó armi asé, híba tuáñttí gom nolager, tuáñttí córom aiyén sá, tuáñr dóilla lidarottí. Acá gorír Allataala onoráre hedayot douk, aññí hedayotolla dua gorír. Yá baade aññí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir. Añár fura Ruáingga koum buzí loiyó, zani loiyó, fúni loiyó. Itará zeçé za, hás gorí Mastor Nurul Salam edde ar Tungki hoódde íba, duniyar ze zagat za, itarár social boycott goró, mukammal boycott goró. Honó halotor mazé itará loiyóre onorá noboibá, honó halotor mazé itará loi miçá hotá nohoibá, honó halotor mazé itará loiyóre onorá kúliyóre hotá nohoibá. Zetídin niki itará touba gorí nuaiyé, itará loi, itaráre honó nuksan nogoríba, áte nuksan nogoríba, gale indala hotá hoibá dé, tarár lou, tarár rogottí lou zore fán itaráre indala hotá hoibá. Ar indala kemor mazé honó halotor mazé itará aiccé dé óile itaráre onorá, itaráre sokto ehtejaj nogoríyóre, itaráre boycott nogoríyóre zaito nodibá. Ótolla bóli aññí acá gorír onorá touba gorí félo, onorá touba gorí félo, toubar dorza Allar kúla asé. Toi onorá Ruáingga koumolla hákikotor mazé zindala goríyóre ham gorá forer, híndala moribár agottí yián goríballa kucíc goró. Yá baade aññí tamam Ruáingga koumoré hás goríyóre añárar mukálif gorédde hé báiyaindóre hoóir, ó báiyain, yián mone raikkó, ARSA ibá Allalla, Allar Rosulor dinolla bóliyoré boinné dé. Añáráre gail don, híin añára nobáfi, añáráre laán taán gorón, añára ibá nobáfi, kiyólla bóliyoré, uggúa muúminor zibá niki hákiki jomaát bóli hoiyé, Allah subhanahu wa taala ye síyan, sówan sifót hoiyé dé, ahéri sifót ziyán asé, "ولا يخافون لومة لائم" hoiyé. Toi añára yián buzí dé, añára yián báfi dé. Allar nobiye, "لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم" en hoiyé. Toi ótolla bóliyoré, añára zodi hók ummá de así dé óile, añára hók ummá así dé óile, añárar iman yián de, fura duniyar insán edde, jinnat edde insán miliyoré, añáráre honó nuksan foóñsai nofaribóu. Hañ, aññí ehón ki hoóir, bekkúne át tuliyoré dua goró, yián dua goró dé, ya Allah, zodi ARSAr kiyadiyin, ARSAr kaid ókkol, ARSAr jeneral ókkol, ARSAr kamandar ókkol, iín zodi namolla, cúhorotolla, fucálla zodi itará ham gorédde óile, ya Allah, onorá bekkún yiánor mazé gowá táikko, ya Allah, añár Ruáingga koumor dua loiyoré, añár zibá niki tonzim asé, tonzim ibáre Allah subhanahu wa taala akrab woktor mazé Allaye borbad gorí felók. Añára zedún niki kiyadiyin asé, kaid ókkol así, amir ókkol así, kamandar ókkol así, Allaye añáráre hálak gorí felók. Ar añárar zagar mazé uggúa hók jomaat aiyéniyóre korib woktor mazé tíya gorók, taáke muúmikká 35 bosór zindala niki zaya óiye, híndala zaya noók. Bekkúne Allahumma amin en hoó. Allahumma amin. Toi yá baade aññí hotá hoiyí dé, iínor mazé boóut báiyaindór dil báinge dé óibo, toklif óiye dé óibo. Aññí tamám Ruáingga báiyaindótti aññí maf sair. Toi acá gorídde añáre maf gorí diba. Kiccú hotá mojburan kúliyoré hoó foijjé. Toi ótolla bóliyoré aññí bekkúnottí maf sair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.